kipa thu ka phong in. Kei hi, kisei hi na ka sangkhol le, ka sakhao hi ve leo sim ka hi na. Koi phung koi chang ka hi ham ne, hi u na ti ve. Thokit pha la la ti va chung kihon ka hi. Tuni nikho a, chate naote hon hitabang tohgon nan nei, nan boldoh nau chunga, an tongdoh, an boldoh ho jouse chunga, amasan kipa thu ka ga phong in. Chukit le, ken jong sotna patna, kana lunggel khat le, ka ngaito khat ahi. Ahin, ka hetnan jong adei pon, ka bol theinan jong adei pon. Mite hi mitmu a, kilom tah a, hitabang boldoh ding hi, Kouthang chunga hin, ka thanom mama jeng in ahinla, ka bol thei thil ahilou jeh in, ka bol thei lou beh thil, chate naote ho in nan boldoh nau chunga, vel vel in na chunga kipa thu ka ga sei in, amasa in, Kouthang le kei thusim hi chomcha ga sei ding ka nom in, ka neo a pat na hi, tun kha a, laiya lim i tah pau hi, kana kivop hon ahi in. Ama khut na hung sei ding, ti le, i sei khel lou mai thei ahin, pen dol a ga sei ding in jong, Kouthang nu hi atah jo in, kei nu hi ama sang chetna peng, ka nu hon jong hi ucha ana hi in, Pathen lungset in ka pa hin chapa nga le gup anei in, keiho insunga chun ka kining lhing uvin. Kouthang hi achang leng leng a hung pengdoh ahi jeh in athom ha uvin. Ka neo a pat na, ama sangpa tabang banga hung kiloikhom a, ache chena a ka che, a imut mutna ka imut, aneh neh a ka neh, adon don ka don, hita chu hung khosa tou peh a kei hon in. Meitei film khat in a vet. Maja le Gokul thusim chu i vet soh kei ding ka gingcha. Ama sei chu kei ka nu, kei sei chu ama nu kiti chu keini hinkho a hi kana che hon ahi. Asang gol jong kahi lou, asang ni natoh ding khat kahi vang chun, ken kasei jong inil kapoi, kaneo a pat in, ji le cha kanei ding hon in jong, ama sei jong kei kanu in, kei sei jong ama nu in, hitia chu, hung khosa tou peh a kei hon in, Kouthong tua houlim chaipa Kouthong jong chun, ga ve ti mun, ga ve ti mun, teni u cha ko. Sung khat peng jong hiti lom lom, akingaina le matin. Aloi ho koma sei, ana sei. Sung khat peng kiti jong le, sung khat peng kasopi ko, kanao kapenpi ho toh hichan gei jong ahi, Kouthang toh kakikah a kakingailutna bang ahi. Kingailu lou kahiuvin, ama toh kakingailutna hi, sung khat peng kiti jong le, sung khat peng sanga hatah a kingailu jo hinkho kanei hon ahi. Sao deu hin sei leng, athi ding, athi jamna, khovah lang pung 2 vel a, phone ahung chun, imu talouvin, katou khovah uvin. Ahile, hinkho man ding dan, kho khat veng khat a cheng khom kahi hon lou vang chun, jingkah nilhah a, imut kon tho kon a phone a kikijat tu a. Tuni hoilang naphah ding ham, ipi tabang a nakimanchah am, tulai a ipi nabol am ti chu alhangpi in, toukong houlim tabang a hi phone a kihoulim ji kahi hon in, ahile hiche jan chun, jingkah kho ahung vah in, ihou dia um tapon. Na, ama pa hi, khovah tah kanga lai, ama chu kihoulim kanga lai, na, ihou thei talou ding, phat ama chu ana hung tah jeh in, kakihouto thei hon tapon. Na, kan mama hi. Ahile, che ding jong kati a, che lou ding jong kangai lou. Ipi hile, kache te ngai le te min pa le, naote ho ahin, bol naote thei thei toh, ana kivaikon in. Ahile, alungthim kalhun chun kei kakigel dan ahi, kei jong thi den dinga kigel a, ana vaikon kahi. Ama toh kivui tha ding hijongle, khohsa louhel dinga kigel tha. Kouthang thilong chu kana don ahin, achesa geldoh utin ana lhaseu te tina ahipon, Kouthang toh kakingailut nom thu chu, hichan chu kaga seidoh nom ahin, aman jong, asei masa ho bangin, lha le mui anei a ahile, tuni nikho hin ilah uva hung bol in tin, lhao lhan hung ja uvin tin, kipah lheh inte ti hi kagingcha in, chubanin, naote hon abul a kahin sei ma bangin tha le jung tamtah le lungthim ngaitona, sum le pai tamtah sengin, napu u geldohna dinga, hitabang, la nahin bol uva, Major R Kongho nahin ngaito uva, chule tuni phat phat na program loupi tah, nahin gon nau chunga hin kakipah lheh jengin, mi tamtah dingin imacha hi hijongle, eiho a dinga hichan gei igondoh jong hi, ihetnau le ilhung uva bat dingin sang kasa mama jengin, nabol hoi mama jeng uvin, Pathen in phatthei naboh soh kei u hen lang, chule, napu uvin jong aumna, vana konin phatthei naboh soh kei u hen ti chu, chate naote ho chunga, kaga seidoh nom hi hen lang. Kahung dol nau themcha khat, sei kit leng. Hitabang program um ding ahi ti hi ngangai in. Kona kona ihi tasa chun. Langkhat a kagel u le, kalhao jong achen. Langkhat a kagel u le, kathao jong anom in kakipah u. Hiche masang chu neocha ga kisei be kit hen lang. Hitabang naote hon la hin bol uvin, recording jong akichai tai ti athu akija in hichun, tulai a phone a idei dan dan a kimangcha thei ti hi chun, phone a hung lenglut pai jengin ala chu kangai uva ahile, kaham ham vang chun kana ham gam tauvin lou pu ahi vang chun, kaka ham gam jeng uvin. Hichan geiya, la ho hung kithot toh a kangai u chun, kangai uve ti chu, koima seilouvin jong anu apa in, kaham dan uvin akihethei soh kei jin, agu a mitlhi kithi loi kaum uvin, kei chu pasal jep lheh ti chun, kei vang chu, hiche nikho la, la hung doh ni chun, kalhi chu alung lom lom pon ahin la, kana sing jap jap in, nommo tah hin hinkho kamang in, sei ding tomo man in, numei gilou in ai a kon nuisat e ti man dan uva chu. La chang khel ding, chang ijat hung kaga umsa kit in. Thil chu chamkim lou mo chu, leiset chu chamkim lou na hi in. La chang hi chang ni chang thum tabang hi kikhel le phan ti, ahop neo uva le, hop jao diuvin kibol le ti hin, kangaidan kasei in ka every lou in le, kanu hin, Thimo chapang min, hichan geiya chapang in ahin bol doh jong le kipapi tang, naga simmo nalai tin, keini nupa chu, kana kina dei chan in, deisah jal a kakinu thu hon lou ahi e. Kaga seidoh hi hen lang, isei ma bang un. Koima angailu lou, akhoto lou jong pouvin, a-it lou jong pouvin, ikhoto soh kei, ngailu soh kei uvin. Ama jong hi, mi ngailu ahi jeh ahi, ama ngailu ding jong hi, tamsem ahi ti hi. Tuni lhah phat in, ahung kikhom mipi ho jouse koma kaga phondoh nom tah ahi in. Ama thusim hi neocha khat gasei ing kati le. Kaneo a pat in, kahung kitol chet thei ti, kakeng a kache thei a pat a hi, aji nei nilhah gei ahi. Aji nei nilhah a, ama aji anga alut tilou a chu, Jalkhong kham a hung kikop thei hon in. Ji an nei lom lom phat na chu, kei jong sa chu ma kaji hung ngai hi tin. Aji nei nilhah a bou hi, achoma hung gihdoh pat chu. Hita chu sa, ka in vang bu nekha lou. Kapa te in, Kothang te in a hi, an le tui kahin jon a. Hiti hi hung pha kahi ti hi, kaga seidoh nom khat ahi in. Hiche kahung kivopna sung hon a jong hin. Aman jong, midang bangin bol pon kasukhel ni le ijep jeng. Kei jong khosa deh lou, kajui nong kha deh lou. Tabang dang banga nu jong kahi pon. Nikhat jong hi, Maulei lah khat na hin, adai leng in, mol in sat pu ati. Mau khat kaban tan ama langa leng chu, akho kha deh chen in. Chun amol, mol gu ke tong chen khat achoi chu in se le, kakhut pani lang lai tah se le, chapang thu chu na kasa mama in. Maulei lai chen gambol in kakam in. Ala kaka chai chu, kichai kit jeng. Ata chu in lang kajot hon. In jong kalhun lhon lhon le, kei jong ka in kajot pon, ama in, ama kom bou a chu hita chu. Hung khosa to peh kei hon. Abul a kasei bang chu na jo a. Ji le cha an nei gei a, chana vang chu, kahung kikhen jep jep hon ahi. Hichan gei chu ahi. Ama thusim hi, kaneocha lhah a kana vet dan hin. Agol apai toh akinah lam jong kamu kha pon. Mi ngaima ding asei lam jong kamu kha pon. Kaja kha pon. Ahin dan hi kidang katan. Khosah khodang, Emphaijang ahin, Mongken ahin, Khaopijang, Bungkot, Munpi, ti lah hi Pathen ni le hin. Kachun vel le jo hanin kin le dong neo cha cha keini, poimo thil ho a. Ahilou le kin le dong ja chom chom a jong kache khom le jo hanin. Apha na chan ahin koima angailu lou um poi, ahom tho lou um poi. Hiti hin mi sahlut tah khat ahung chang to te in. Vangpha mama ding ahilou le. Damsot inte ti hi kakinepna khat ahi. Ahinla ginchat loupi in, ahinkho hi Bible in eitipeh u hi alhangpi in, kum 60, kum 70 mi dam ding hi Bible a imu, ikinepnau khat ahi in. Ama hi, 60, 70 hing jou lou a hi thilha na kangaito ahile. Vangsetna khat a, avangse. Mi achunga akipa dan ho le, thilpha abol doh ho le, ahilou le, alungsunga chamna anei dan hi damsot inte ti hi kakinepna khat ahi. Kakinepna lou beh ahung gei ta jeh hin, na kasa mama jeng in, hiti hin, hinkho hi ahung kimang to te in, tun kan chaina thupi a chu nung nung lut kit in kati. Program hitabang kin got hung um a, hichun, che lou ding jong, kanom poi. Che te ding chu kanom soh kei uvin, kalungsung uva kakigo soh kei uvin, kakam uva, henge, ti ding hi kaum pouvin, ahinla ajo jona chun, angailutna chun eijo jo u hin tin, kangailutna chun ajo jo u hin tin, vai kah in toh thei thei katong atiuvin nilhah, jan program ahi jeh chun nilhah le dal taute kakiti. Tuni jong chun kei jong bu phu chai dinga, Hun doh keu hanin kanu toh hin, ahinla, hap khat kakhu chai hon le pung chu ahung nai tuh tuh phat in keini, kakigo loi chal hon in, hinla nga Boithim te nupa ahin, Boipu teni ahin, keini kahi, tichun, dang dang, u le nao dang dang tamtah kigot lou hi jong le, eiho cheng beh, ihah lou uva poimo ahi tin, kingaitom tah a, ipu, i-u, ipau, isopi u, inao u, ngailutna jal a hung kalson kahiuve ti chu kaga seidoh hi henlang, kahung houlimna lah a kasei khel um a le, kingaithem ute, kakipah e.